Horlama ve uyku apnesi hastalığı çok önemli bir hastalık. Şimdi eşiniz horlamanızdan şikayetçi. Tabii ki horlama sosyal bir hastalık. Ancak biz horlama ile beraber uyku apnesinin tedavi edilmesini özellikle vurguluyoruz. Neden? Çünkü uyku apnesi olan hastalarda kandaki oksijen değeri geceleri düşüyor. Oksijen düşünce kalp daha çok atmaya başlıyor. Daha yüksek basınçta atmaya başlıyor. Periferik damarları daraltıyor. Tansiyonunuzu yükseltiyor. Nabız basıncınız artıyor. Erken yaşta prostat, göğüs tansiyonu, koroner kalp hastalıkları hepsi uyku apnesiyle alakalı. Yani bizim burada sosyal hastalık olarak horlamanızı tedavi etmemizin yanında asıl tedavi etmemiz gereken uyku apnesi. Şimdi burada üzerine durulması gereken en önemli detay da bu sıkıntının sadece burundan kaynaklanmıyor olması. Yani siz bana burnundan nefes alamıyorum diye geldiniz ama sizin uyku apnenizin evet başlangıç nedenlerinden biri burun ama asıl problem sadece burun değil. Geniz, küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, dil kökü, boyun ve gıdık yapısı, boy kilo bunların hepsinin bir rutin tedaviden geçmesi lazım aşamalı olarak. Şimdi sadece burun ameliyatı olarak sizin uyku apnenizi tedavi edemeyiz. Sadece küçük dili kısaltarak da tedavi edemeyiz. O yüzden gerekirse önce uyku testine sokmak gerekir hastayı ve uyku testine çıkan sonuca göre de tedaviyi planlamak gerekiyor. Ve aynı zamanda mesela kulağınızda hissetmiş olduğunuz sıkıntının nedeni de aslında burnunun sağlıklı çalışmaması. Üstteki kanalınızın sağlıklı çalışmaması. Dolayısıyla kulak burunla alakalı, horlama uyku apnesi burun, boğaz, genizle alakalı. Hepsi zincirleme bir reaksiyon.